Tulai tah a news viral mama jing, aholing mama jing. Hiche chu ipi ham iti a le hin, i sopi pau Jangminthang Touthang, ama hi ahin. Amel le alim ho vang chu show abol pon, hijongle alungnatna thu, alunghanna thu, tulai tah hin social media a hin nasatah in ahin so jingin, tu chung seh ahipon, jani thilsoh seh ahipon, jing nikho a jong tampi hinalai ding ahin. Hiche i sopi pau lungnatna le apohnatna hi ipi ti hung kipan a, ahilouva le hiti loma hi mitin in ihet u ham, hiti hung viral jing ham ti chu ama chun ajeh ho jong asei tho nai, hijongle insung ni kikah a thu ahi jeh in, eihon ichan gei ham khat na ipi ham adih chu isei thei pouve. Hijongle aman ahin sei dan ho, ahilouva le alunghanna, aboina, amaho insung kikah a thu asei dan ho vang chu ama sei dungjuia chu tuni kho a hi amaho thu sei ding ihi jeh uva chu ama sei dungjuia themkhat eihon jong iga sei diu hintin, eiho a konin vang hapbe ibe vang aumpon, lahlut be jong umpon tin, chuteng tah le apotdoh jong umpon tin, ama in ahin sei kalval kisei lou ding ahi. Chuteng tah le insung ni kikah a thu ahin, hiche hi insung ni teni isuhto nau jong hilou ding, chuteng tah le akoi tum panpina jong hilou ahi. News a kimu le news a ijah ho hi isei got u ahin, hiche a kona hi imudoh u le, hiche a kona i society dinmun isei nom u ahi jeh a chu, ikitilkhou nom u ahi jeh a chu, ama in ahin jih article, amaho insung kikah a thu aboina ahin sut ho hi eihon iseidoh, iseijoh diuvin ikitem uvin ahi. Hiche chu ipi ham itile nupa kikah chungchang ahin, insung ni kikah chungchang thu ahi ti hi iseidoh nom uvin. Hiche hi keima tah in jong nasatah in a message jih ho, article jih ho hi kana mu jeh in, ahinla mi insung kikah thu a sei ding kiti chu akibol nom pon, hijongle hiche hi tulai tah hin mi tampi alungboina le mi tampi in ihet uva, ama avel avel a i sopi pau min jong ahin so jing ahi tah jeh ahin, hiche hi mi tampi in hiche thu a hi houlimna hin bol in, hiche thu a hin society sung uva houlimna hin bol in ti ngen ahi jeh ahin, request atam thim jeh ahin, tuni kho a eihon jong koima tum seisetna hilouvin, eihon athah beh in hiche chungchang hi ihin phahpoh diuvin ikitem uvin ahi. Hiche i sopi pau amin hi Jangminthang Touthang akitin, ama in aseina ho hi eihon iga vet diu chu ipi ham tia le hin, ajinu chunga hin nasatah a hi lhase hiding dan ahin, ajinu hi midang toh jolsai a, midang toh nomtah a hinkho amang ahin, midang toh hinkho aman chetna hi khonunga hi lungnatna thei ho aboldoh dan in akihen, athil jih a kona avet le, hijong mi insung thu chu eihon ihepouve. Hiche na hi i sopi pau ahin sei dungjuia bou isei diu hintin, aman aseina a chun hitin ahin sei pan in ahi. Tunia seilou ding, suhthang lou ding tia phat sotpi kana um, chule thipbeh a um ding tia kigel kana hitan ahin, seilou ding kati le thil umdan hi kavet le noisena sangpen a eihung kisuthang, eihin eikisuminse ahi phatna, athu hi adih kahin sei ding ahitai ahin tin ahi. Mipiten thudih ahet ding hi kadei jeh a, imchet neilou hila kahin sei ding ahi atin i sopi pau hin. Amasapen in hiche achunga alim hung kitahdoh teni hi koi hi a, hoilai a iti lhon ham ti hi kahin seichen ding ahi ati chu ana. Hiche WhatsApp group ma chu, news ho group ma chu alim toh ahin koi tha ahin, hiche lim chu eihon tuni kho a hilai a video a imu ho le thumbnail a imu ho hita, ahitan ahi. Amelset behseh in a chu themkhat vang chu blur thim a kahin sel ahitan, hiche jong hi ihet them diu hintin. Hiche pasal pa hi ina het diu ahitan, khatvei kahin seitan, hijongle tua hi hung kithokhom hon a, ahilou lou ahin sei kit hon jeh a hi, ipi chu adih ham ti kahin sei chet ding ahi ati ahin, article ahin jih in ahi. Aman aban asei be na chun, hiche pasal pa, ama hi amin Kailalin Vaiphei, akhomin Leimata area L Gelmol a cheng ahin, amapa hin hiche lim kitahdoh numeinu hi kajinu Ningkhoi Haokip ahin. achonsetpi, ahilouva le asuhset, akimatdoh phat a custom dungjuia kakou u le jam lele a, hiche chungchon a chu date 27 February 2026 ni a, ahilou lamtah a thu ahin suhthang kit nalai ahijeh a chu, hiche hi kahin thahsuh ahi atin ahin seiyin ahi. Ken khatvei a lekha kahin so chu, hiche asei, khatvei a lekha kahin so chu ati dan hi isopi pauvin, nivei vel khat tu chungse ahilou, vel ni vel thum langpi hiche chungchang a hi apohnatna thu hi media a flash ana bol ahi ti chu akilangin ahi. Hijong hi ahi, keima tah a apatna ho jong kana mu thou ahi. Ken khatvei a lekha kahin so chu, mi ji nu, nupi jinei aji toh kikhen lou lai, achung thu kichih lou lai asuhset ahin, tua aman asei le humanitarian ground a kana kithopi ahi e atin, adih e. Mi khat akithopi chu aphamo poi, but ama hin akithopi chu advantage ala a ajonpi ahi. Hichu humanitarian ground a akithopina hidan ahi. Chule mi ji nasuhset tia custom dungjuia kikou ahin, hiche chungchon a hung ding jong gel lou a, hitia social media a hi kahina lou bebe a eihin viral sah kit ahitan, thu vang hung nom lou hel ding ahi. Chule akikouna nikho a ahung lou le amasa thu hung kisei banga chu thina manna ahin nei khah le koiman achung thu ahin sei thei talou ding ahi. Ajeh chu mi ji jonpi a jam lele ahin, akikouna nikho ahin khel popo le vang rest in hell in advance kahin tipeh e. Mr. Kailallen Vaiphei galmi bol a kahin bol ding ahin, ajeh chu kagalmi sanga kagalmi soh nahitai atin ama chun houlimna ahin bol in ahi. Chule tu chunga eihin suh viral na a kavet le, Ningkhohoi ti chu kajinu ahilouva le ama jinu toh hung kitho hon ahitan. Ahin kahina kamona umlou a eisuh minset hon jeh in seilouva kana im im ho tunia hi kahin sei ding ahitai atin ahi. Kajinu hi amin Ninghoi Haokip, apa min hi Songkhopao, anu min hi Nemkhochin, achenna mun tutua New Samtar vangkho a cheng ahi atin ahi. Ama chanchin chule kahung kiboina lhon akipatna hi mi tamtah lungdong ding ahin, ibola aji jam a mi toh jong thei ham tia nagel diu ahin, tunia thudih kana im pehpeh chu kahin sei thengsel ding ahitai. Phat sottah ngaidam ahin thum a, kiphat lampuma ahung tao le, iji hichu me, kingaidam intin, inchen phatah in kithah sem hen tia kana kigel nalai ahin. Hichan a mi toh ajon vanga hi ngaidam dia hi kana kigon nalai ahi atin ahi. Tun vang aval behseh tan, aman kachanchin adih behseh le kalungdam ding ahin. Adihlou ngen, adihlou ngen, ajonpi pa koma asei a, social media a ahin suhthang hon tah jeh a, ken jong kahin sei thengsel ahitai tin ama chun ahoulimna abol in ahi. Kahung kiboi kipatna lhon hi hiti hi ahi. 4 September 2025 nia hi Lamka a pat Delhi kakile lhon ahi. Kakile lhon 1 month ho tobang jou a patna ka business lhon themkhat dang ahung che jeh a, natong lou a keng multhip ma kaumsah nu hin na ahin tong pan tan. Chule anatohna pasal khat Darren Denny kiti kol khat toh hin natong khom ahiuvin, sun le na atoh khom u, jan jongle video call a mi 20, 30, ahilouva le 1 hour hitia hi kihou hou jiu ahin. Kei jong hi chomkhat business growth kah a natong kahin, khatvei hi kahin mandoh in, kaphoh in kahil in ahi. Ahinla angah dih lou, angah dih poi. Ngah dih louvin amin ho hi akhel in, kakihou tapouve atin, ken jong tahsan tah in athusei chu aphah e katin. Chule ni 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 thum ahilouva ni li jouva hin kahin mandoh kit in, hichepa mama chu ahin. Chujong chun kaphoh in kahil tho kit nalai ahi. Chule amin jong hi akhel lele ji ahin, hiche chu anasatna khat ahi. Ken jong kaphoh kit nalai in, ani vei chan gei in, in langa henu hepa chule chate tute houpi di khojat lah a, houpi louva ibola hichepa toh kihou hou nahim tia kaphoh kit le aman henge, ka block ding ahitai atin, ka block ding, kahoupi lou ding ahitai atin, ahin minu hin amin ana khel kit hiding dan hin, ola hi ana houpipi kit hiding dan hin. Athum veina kamatdoh kit na hi, natong kache in, ka in kahung kile, window a patna hi akihou hon hi kamun, ahilouva le kajah in, ken jong kaga chup le phone chu athat gangchel in, ima hephalou dan a khun aum in, ken jong, koi toh kihou nahi ham kati le, loi ho toh ati kit in, katahsan lou phat chun phone kalah peh a kavet le, hichepa mama chu ana hi kit in, pung khat val kihou kit lhon ahi in. Chuchun kalunghang in nakihou u jongle video call ngai ham, nupi nahi le nupi um in um tang tia hi kapho le, hichea chun kakina pan lhon tai ati ahi. Kalunghang val in mol neocha khat a thum vei, three times hi kajep le, pen kitia hi apeng in eijum sugut phat na hi kavoh be lou ahi. Kajepna amal half pant akichen jeh a chu amal chu anung akigol in, hichepi chu a inkote ahilouva le aloi apai koma kajipan tha dingin chemcha jong eisun e ati kit nalai in, kaloi kapai katohkhompi mi nga lang mi gup lang jong hichea chu um ahi in, amu soh kei uve. Chemcha jong kadoi khapon, ama hi hichepa toh amin set phat na hi kei jumjum na ding ahol ahitai. Chule adihlou ngen ngen ahi, asei ahi in. Chule hichan geiya nomsa tah hin kho aman a adeidei von hihen, eimi nam sunga mihao tahtah in abu joulou kengkoh sangkhol branded toka a kivon ahi in. Adih, adihlou proof pe thei ding eimi tamtah aume. Anopsah dan jong mi tamtah in ahe nai. Ahin eisugenthei tia asei hi, asei lou le koiman mi mit a jong amu lou ding phat na jou le na asei ahitan. Chule Lamka kaum laitah hon in jong kei natonga kache kah in, anunlui nupa sanga khoh joh a, anunlui ho toh hin nupa sanga khoh joh a hinkho ana manpi pa toh jong akimuto in. Kei hetlou a min eihin seipeh nalai hin hitobang ho jong hi. Chule ama hi gold digger mong mong jong ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Kaumkhom hon laiya thu tamtah ana sei in, kei kom bou ham kiti, aloi apai koma jong hiche thu hi ana sei ahin, adih ham, adihlou ham vang chu akhepoi. Ka upa kapenkhompi pa ngel ngel in jong thum vei lang hi rape eibol e atin ahi. Kei jong kati kalu aja in, iti ipenkhompi khat in hitia lung agel hija katin, kati kalu aja in, atahtah ham kati le, henge, atahtah ahi. Hiti jeh a in a jong kaum nom lou, khol a vah lele kahi atin ahi. Loi khat in asei le, a upan insunga pasal khat toh ajon pet laitah atou khah jeh a, a upa lunghang val a, pasal dei nahi le, kei jong pasal kahi hila tia lunghang husan a chu abol ahi ati kit uvin ahi. Hiti peh a ucha, naocha lupkhompi ding lunggel kiti chu uicha, gancha, animal tobang lunggel nei mihem ham katin. Kei chu kalunghang in, itia na upa jong mihem toh akilou poi katin, kati aja in sei ding jong kahe vah pon ahi. Hiche kajinu Ningkhoi mong mong jong hi pasal a lip thet chule kakichen lhon na chun nungah tahsa tobang ahipon achulsa ahi. Kaumkhom sung lhon a jong kakiboina hon atamjo hi pasal ho toh aphalou lou a akitext, akihou jiji ahi. Kaumkhompi hon ahesoh kei uvin, chule Ningkhoi hi achung thu sei di apaneo ahin, style apaneo jing in jong, minthang na thu thu ahitai. Ajonpi pasal pa chu khaisang loi uvin, dem hih beh u jing uvin, dem hih beh jing uvin ati jo ahi. Nanghon nahin khaisang chai chai le keihon jong tham kit a kahin tham diu ahi ati nalai ahi. Tun Ningkhoi le a becoming husband Kailallen Vaiphei in, nanu paten akou kou jing uva chilou, jam le le in eisei kit lhon in, kanu paten jong eikou khapoi. Pasal pa tham ding joh a kihou kahi uvin, chuteni hin tunia hi ahilou beh thu ahin sei lhon in, ngaidam kachan lou ding ahi. Chule Kuki custom a numei nungjam a thu ima akisei thei lou le, mi jong tina ahi. Ajon jeh a kanu pate ahilou le kapute hon jong sei ding helou, keihon jong sei ding helou a, hitia hi kium ahi bouvin, kajinu kom ngei ngei la pasal pa chu hin seipeh in lang hin sol in. Kon ajep sam ding ham, dan lhokhel ahi jeh a chun athu hung kisuhchet hen tia hi kaseipeh ahi. Chule nang jong hung kikum hih in tia jong kana seipeh sa ahi. Tua hi ama toh hung kitho kit lhon ahin. Tua kahet themkhat kahin sei ho hi, seilou ding kana ti ahin. Thipbeh a hi um ding, amavang pasal pa chu iti kingaidam ding ham. Koi ham aji min suse a ngaidam jou ding na um uvem. Hahsa hi. Pasal dang khat toh ana kitongkha, ahilouva le ankong kisohkhom gun kei chu angaina jong hilou ahi. Hiti jeh a chu kajinu thu hi ima seilou ding, pasal pa hi dan dungjui a tham ding kiti ahin. Kajinun ahin kithopi a seilou lou ding ahin sei lhon phat na ken jong thudih kahin sei ahi. Kanu pate ahilouva le kapute henga ngaidam kahin thum e. Seilou dia um kahin, eibolna hi aval behseh phat na kahin sei ahitai. Kaji mi toh ajonna chung chona jong eisuh minset kit nalai ahin, kahina lou lou a hiti jeh a chu amanin abol thei le ken jong thudih themkhat beh hi sei nge tia kahin sei ahin. Suh minset lou ding kati ahin, ahivangin ama ka angsunga ajon nunga jong hitia hi kaminsetna ding abol jeh a ken jong kahin sei ahitai, nei ngaidam uvin ti atin ahi. Kahin bol nom jeh a kahin bol hipon, Nengkhoi hi aji angsunga ajon nunga jong kiphatlamna neilou hela tuchan gei kaminset dia abol nalai jeh a hi kahin bol ahi, atin. Hitichun isopipau Jangminthang Touthang in ajinu chunga lhasetna thu ahin khoto chim ho hi news a, ahilouva le media flash ahin bol tan ahi. Hiche media flash akibol tah jeh a hi, ahelou koima kium talou ahi jeh a hi, tuni kha eihon jong hin video hi iga sem thei u hintin, isei ma bang uva chu amaho insung itato nau jong hilou, ihap beu jong umlou, chuteng tah ikoilut beu jong umlou, ilahdoh beu jong umpon, isopipau Minthang in alungnatna thu ho ahin seina ho hi tuni kha eihon iga tahlang thei u ahi. Alangkhat a numeite in jong, ipi ham, ajat chom chom seinom u tampi anei maithei u ahi. Hichu amaho insung kikah a kihou dungjui jong hitauvinte, eiho adang ho, eiho kikumna ding ahitapoi. Mo a bou, isopipau in aman themkhat alunggel, angaito, athilto ahin sut ho ahin, eiho in amaho hinkho a kona hi sei ding hijeh uva chu, amaho chenchai themkhat heu hite tia chu amaho thusei mama hi ihin donbut ahin. Ahile, amaho thusei, ahilouva le isopipa Minthang thusei vetna le hin, ajinu hin ajipa hi deilouva jolsei a midang toh hinkho nomtah aman ahidan akimudoh in ahi. Chuteng tah jongle, ajipa in ngaidam ding atin, ahivanga ajinu in ahilou lam beh a angoh ngoh jeh a hi thangtom behseh a, hitia hi aman jong flash a, media flash ahin bol ahi. Chuteng tah hiche numeinu hi mi phalou tah dan in akiseidoh tan. Chuteng tah le hiche nu aphatlou dan a, a inkhote jeng in jong aphatlou dan chu aheuvin, amanu hi, ipi ham, athilbol dih asa pouve ti dan jong athusei a konin imudoh thei uvin ahi. Ahile, hichan geiya boina um hi, igamsung le inamsung uva hi deium lou tah thil khat chu ahi. Tulai dinmun a jong veleu hen, igamsung le inamsung uva hi nupa akicheng hi a, ahivanga chu ajipa hetlou kah a midang toh jong, ajinu hetlou kah a midang toh jong atam lheh jengin. Tulai tah jong hin news khat na ahung viral in, Africa gam a numei khat hi cha jong anei tan, ajipa toh dammo jeh hin athi tan ahi. Ahile amanu athi jou jou hin achate chu DNA test abol uva le ama chu achate chu ajipa cha tahtah hilou, midang toh acha joh ana hi in, hichan geiya chu thilsoh ahi. Ahile amanu la thi ta, kichaisa ta, lunghan ji la um talou. Hiphat na chu ajipa chu lunghang behseh na alhan mol a chu chia, mol khat ala a alhan chung chu achuti jep jeng, lhisoh puma hiti chu um jeng ahi. Ahivang acha chu midang toh acha joh ana hi chu. Hichu aji hetlou kah a mi toh jong tina ahi. Hitabang tulai tah nupa kikah a um kiti hi deium lou tah ahi. Tuni kho hin Pathen thu toh kilou poi, ipoi ti pou hite, jon kiti hi Bible in jong amin phah ahin, hitabanga jong ho chu Bible in jong adeilou ahi, kasopite ho. Chuteng tah le jon kiti hi iji toh bou jon ding ahi. Iji toh bou nupa hinkho man ding ahi. Iman teng hichu ajong hilou ahi. Alam louva mi toh jong hih uvin ti ahi. Najinu chu nalup khom ute anop nop mai in, anop nop lai tham in, nanop nop bol in ti chu Bible in adei ahin. Amavang midang ji toh umkhom hi, midang lupkhompi in ti chu Bible in adeilou pen tah ahi. Tuni kho a hi iji toh hinkho nom iman kalval a hi midang toh man kiti Bible in athip pen ahin, hiche chungchon a, hiche tuni kho a thilsoh chungchang a hi, eiho igamsung vang tuchung thilsoh seh pon, maban hinkho a jong insung cheh uva hitabang ho hi, hitabang effect ho hi idoudal diu ahin. Mipa tampin jong cha le nao inei nungsan a, imipa hina het ding, minu tampi jong cha le nao inei nunga iminu hina hi ihet cheh diuvin jong ikitep uvin ahi. Hiche hi khantou louna kipatna ahin, iji toh kingailutna kilhahsamna kipatna ahin. Tulai nungah tampi jong dongma toh kikhen theng louva, ajinei jouva, anunlui pan suboi boi ti ho vel aum jin ahi. Hitabanga hi, khangdong laiya jong kidei romantic langa jong hi kitup sela hi, hinkho man angaiyin, iman louva le, ijinei hinkho a jong hi, khonung chan geiya aboi pha thei tampi aumin ahi. Hiche jeh a hi, ji nei masanga nungah gollhang khangdong hinkho kitup thei pen a hi, man ding hi, itup soh kei diuvin ikitem uve hi. Avel avel a hin sei kit ing kating, achaina jong hin sem tau hitin. Tuni kho a, hiche thilsoh chungchanga hi, igamsung le inamsung a hitabang soh kit nalou dinga, eihon jong ideisah uva chu iga sei u ahin, chuteng tahle, hiche chungchon a hi, insung teni kikah a hi, atatto gunsetna ipan kit u hilou, asuto gunsetna ipan kit u hilou ahi. Koi chu themmo ham, koi chu themlou ham. Hichu amaho insung kikah hitan tin, ama eihon news a imu chu, chuteng tahle, ipi ham, pasal pa tah in, isopipa minthang tah in aman ahin jih, alungnatna ho chu, eihon jong, ama sei bangma chu iga sei uva, ama a kona ipansat uva, eihon jong, hitabang hi, khonung tengle bol pou hitin, tuh pou hitin, ching thei u hite tia chu iga houlim ahin tin, angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.